tikaonato chithunzi cha mdala chimene chikuyenda pasikeni pathupo. Mdala amenewo dzina lake ndi Charles Kalumo. Iyeito ndi retired brigadier general kuchoka ku Malawi Defence Force, koma pamene tikuyankhula pano ndikuti mdala ameneyo anatapidwa alitu m'manja mwa polisi. Petu mafunso kumazakhalapo kuti kodi anatapidwa pa zifukwa zanji, anapalamula mulandu wanji. Ayi ndithu mdala amene anammanga pa 15 Machi chaka chimene cha 2026 pamene ankachokera ku dziko la South Africa, akuti kumeneko anapita kukalandira thandizo la zamoyo, anachita minor stroke. Nde atangofika pa Kamuzu International Airport pamene polisi inamubwandira, nkhani yake ndiuzonena kuti mdala ameneyi ankagwira ntchito ku immigration ngati Director General ku Immigration and Citizenship. Nde zinapezeka zoti munthu ameneyoyo ankagwira ntchito ku immigration zikuona kuti anasokoneza kumeneko, akuti sanagwire bwino ntchito yake, anagwiritsa ntchito udindo wake molakwika. Ndi zimene zinapangitsa zonena kuti polisi imutape pamene pa Kamuzu International Airport. Mzakatu zimene ankagwira ntchito ku immigration ndekuti anali oti wapanga litaya kuchoka ku MDF, ndi pamene ankabwera kumazagwira ntchito kumeneko ku immigration. After nthawi ija pamene a Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party akulamulira mboma, anazapeza zoti mu chaka cha 2022 anamuyitana mkulu ameneyi kuti apite ku immigration. Nde anagwirapo kuyamba mu chaka chimene cha 2022 mpaka kufika mu chaka cha 2024. Ambiriso nkhani zake tinatsatira bwinobwino paja, kunali ndithu milandu ena anapita akapanga protest ku bwalo la milandu makamaka chifukwa cha appointment ya mkulu ameneyi. Nde zikuoneka kuti ngakhale kuti appointment yake inali yofoira, zinapezeka zonena kuti kumenekonso ku immigration ndekuti sanagwire bwino ntchito paja. Ambiri tikutsatiranso kuti ku immigration ko kunalinso nkhani zambiri kuja, kunapeza zoti mapasipoti ankavuta chani. Nde paja mu nthawi yake pamene anali kumeneko ngati Director General anabweranso dandaulo kuchoka ku dziko la South Africa makamaka pa nkhani yokhuzana ndi ma diplomatic passport. Zikuoneka kuti ankangoperekedwa mosasatanso dongosolo bwinobwino, ankaperekedwa kaya kwa ma foreigners chani. Ndi zifukwa zake zimene zinapangisa zonena kuti dziko la South Africa likwiye. Andi tinaonanso kuti atabwera apita muthalika ndi administration yawo, ndi pameneno anapanga suspend program ya ma diplomatic passport, ndipo ananena zonena kuti mahoda onse a diplomatic passport apite ku nthambi ya boma kukapanganso register. Nawo posatira zimenezi pameneno kunkapezeka zonena kuti mkulu amene amutapa pa Kamuzu International Airport, ndekuti polisi inamutenga kukamupitisa ku Lingazi Police Station. Nde ku polisi kumeneko ziona kuti anakhalako masiku ndithu kuzafika pa 18 March 2026 pamene zinkapezeka zoti nkhani yake yapita ku bwalo la milandu kusera kwa lawyer wake, ndekuti no Crispin Ndalama ndi timu ina ndi amene amayimira mkulu amene. Nde paja tikatsatira bwinobwino ali kumeneko ku Lingazi Police Station, mkulu amene anayamba ma demonstrations akuti kukwiya chifukwa chonena kuti watenga nthawi yayitali ali kusero. Nde mademo ake paja ankanyanyala chakudya. Nde zinapeza zoti ali musero mwazikuona kuti anazafoka kwambiri, kera kono akuti kumeneko BP inapeza zoti yakwera chani, ndi amazaonesanso masaini a stroke ndi zina zotero. Nde polisi inazapeza zoti yamutenga kumpitisa ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital kuti no akalandire thandizo la moyo kumeneko. Nde pa tsiku limene la pa 18 March 2026 nkhani imene itapita ku bwalo la milandu kunali ma arguments. Timu ya maloya a mdala ameneyi komanso ndekuti ambali ya boma mosogozedwa ndi prosecutor Cecilia Zangazanga zinapeza zoti anatsutsana kumeneko, ndekuti ambali ya boma amanena zonati mkulu ameneyi asapasidwe belo pa chifukwa chonena kuti mkulu ameneyo sanali ku bwalo limenelo la milandu. Nde ambali ya boma amapanga court section 93 ya malamulo a dziko la Malawi, imene part of it imazafotokoza zonena kuti oyimbidwa mlandu akuyenera zoti akhale pamenepo kumbali yokhuzana ndi pempho la belo ndi zina zotero. Chifukwa china ambali ya boma amazanena zonena kuti panalibe medical proof kuti atha kupanga support claim yonena kuti mdala amene ndekuti akuchoka ku chipatala akuda. Of course ambali ya brigadier amene amazasutsa kunena zonena kuti mkulu ameneyo ndi zona zonena kuti amachoka ku chipatala, komanso potengera ndi claim imene ambali ya boma amapanga claim makamaka ndi section 93 achina ndalamawa amanena zonena kuti section 93 yo ikupanga 4 outside 1 year legal limit. Nde paja nkhani imene anazayipanga ati chane kuzafika pa 19 March chaka chimene cha 2026 kumeneno judge amene amamva mlandu umenewo amene ndi Shukrani Kumbani kuchoka ku Lilongwe Residence Magistrate Court anazafotokoza zonena kuti apereka chigamulo pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo limenelo after akaonekera zikalata za mbali zonse, mbali ya boma komanso mbali ya Kalumo. Nde paja ankanena zonati chigamulo chimenecho apereka kuzera pa email. Nde kuchoka pa 19 March 2026 kuzafika lero chigamulo chimenecho sichinabwere mpaka na lawyer wawo Crispin Ndalama asimikiza zonati sanalandire chigamulo chimenecho.
then ndalama imeneyi akunena zona kuti ngati sampasa belo ayambanso kuchita mademo ake ndi kuti onyanyala chakudya. Nkhani zake ndithudi ndi imene zikuyendera pa nkhani ya chigamulo yokhayo ndeti ingofanananso ndi ija ya Chimwendo Banda paja nayenso jaji Mzondi Mvula ankazanena kuti apereka chigamulo pozera pa email, nkhani zake zinapeza zoti zachemanso ndi awaso akalomo. Nkhani zake ndi zimenezi zovutato kwa basi munthu anapezeka zonena kuti wapita ku retirement bwinobwino ndi kuzapeza zoti wachoka kumeneko ndi ukabwereranso kuyamba kugwira ntchito ndi kuntchitoko ndi kumene kumapeza zoti sanagwirenso bwino kandi kuti anasokonezako zina ndi zina potengera ndi mmene akuyankhulira ambali ya bomayi. Mapeto ake ndi amene amamoti adye bwinobwino retirement ndi apa mabibi angopeza zoti akushuta ali mchitokosi. Ayi ndithu mmene nkhani zake ndi mmene zikuyendera sitizo zoti mwini maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tinazona kuti Charles Kalumo akunena zona kuti ayambanso kunyanyala chakudya after atadikira nkhani yokhuza ndi pempho la belo. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma malemekeza maganizo anzathu. Sewala panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ya Fox Malawi News 8 ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kufikirani mosavuta.